Пандеми пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 34 пин ытла ҫын коронавируспа чирленӗ. Кунсерен инфекципе аптӑракан 90 ытла ҫынна шута илеҫҫӗ. Ҫакӑн пек кӑтартусем юлашки хут ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кӑрлач уйӑхӗнче пулнӑ. Иртнӗ талӑкра вара ҫӗнӗ вирусран 15 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ковидран хӳтӗленмелли шанчӑклӑ мелсенчен пӗри вакцинаци теҫҫӗ тухтӑрсем. Чӑваш Енре 327 пин ытла ҫын эмелӗн пӗрремӗш компоненчӗпе прививка тунӑ, 309 пин ытла ҫын иккӗмӗшпе. Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, халӑх иммунитечӗ пирки калаҫма иртерех. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсем вакцинаци пирки мӗн шутлаҫҫӗ? Культура учрежденийӗсене тата кану вырӑнӗсене, кафесемпе столовӑйсене QR-кодпа кӑна кӗртнине мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Акӑ мӗн хуравларӗҫ тӗп хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисем. Прививки туни кирлӗ пуль тесе шутлатӑп. Эп хам прививка тунӑ. Ҫавӑнпа та хамӑн мненине каларӑм ӗнтӗ, ыттисене пӗлместӗп. Ага, вакцинацине йӗркелех ирттерсе ятӑр-и? Кӑштах температура пулса илчӗ. Эп медик пулса ӗҫлесе те. Тумалла-тӑк тумалла, значит. Икӗ компонентне те тунӑ ӗнтӗ. Да. Тумалла вакцинироваться ман шутпа ҫапла ковида ҫӗнтерме пултаратпӑр. Тусассӑн та япӑхах мар тесе шутласшӑн. Ну, не зря шутласа кӑларнӑ ӗнтӗ уна, что действительно вот тумалла тесе. А вот сывлӑх япӑх пирки ҫам пек. Халь против гриппа просто тутарасшӑн-ха эп. Тумалла тесе шутлап ӗнтӗ. Хамӑра хамӑрӑн те сыхлас пӗт, юнашарсене те сыхламалла, тӑвансене те, ача-пӑчасене те. Ҫемьепех тунӑ ӗнтӗ эсир прививка? Упӑшка туман, килте те вӑл туман. А так ыттисем чирленӗ, халь тӑхтаҫ кӑштах. Прививка тӑвас шухӑшлӑ мӗнлерех? А пока шухӑшлатӑп. Тумалла на то ҫук-и? Эпӗ уже ватӑ, я гипертоник, гипертоник тумастӑп. Прививаться обязательно тумалла. Унсӑр пӗлмесен те. Потому что ҫынсем нумай, пӗтӗм этот, ҫумра ҫӳреҫ. Туман прививка. Тумас, ӗненмес пандемияна. Хӑвӑрӑн иммунитет ҫирӗмӗнте сирӗн? Наверное. Халь кафесене, ресторансене, кино, театрсене QR-кодпа кӗртеҫҫӗ. Кун пирки мӗн шутлатӑр? Ан кӗртчӗр, ҫынсен укҫи перекетленет. Ахаль укҫа тӑкмасть ресторансем ҫине. Ман шутпа, QR-кодсем питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн кафесенче тата спорт комплексӗнче чирлӗ ҫынсем пулма пултараҫҫӗ. А QR-код пулсан эпир хамӑр пӗлетпӗр, что пурте привитый. Эпӗ кафене каясшӑн, эп кафере лараҫҫӗ ҫынсем чирлӗ мар, вакцинаци пулнӑ вӗсен, чирлесе ирттернӗ е урӑх унта мӗн те пулин. Халь хӑрамалла унта-кунта ҫӳреме. QR-кодпа йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Вот эп спорт учрежденинче ӗҫлетӗп. Пирӗн пата пурте QR-кодпа кӑна кӗме пултараҫҫӗ. 18 ҫултан аслисем. Ну, Лайӑх тесе шутлатӑр-и? Ну, паянхи куна, наверное, тӗрӗс метод. Ӗнтӗ кирлӗ пуль ӗнтӗ, если чирлӗ ҫын пырсан ӗнтӗ пурне те чирлеттерсе ярасран. Тоже нумай тӗслӗхсем пулнӑ вӗт. Чирле, чирле, кам вот туянчӗ, свадьбӑна кайнӑ, вӗсем унта пӗрле пулнӑ та, вот ҫавсем чирленӗ теҫ, илтепӗр ӗнтӗ сӑмах. Тӗрӗс мар та пуль. Ӑна пӗлсе те пӗтерме ҫук. Может, вӗсен антитела нумайрах, вӗсене юрать даже. Никам та унта тӗрӗслесе пӑхмасть ытлашши. Тунӑ-и туман, документ кирлӗ вӗсене, и все.